Чӑнах та, ҫуракине кая юлса килнипе аграрисем кӑҫал ҫуракине часах тухаймарӗҫ. Юлса пынине ҫитермелли мелсене паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура тишкерчӗҫ. Кӗрхи культурӑсемпе ӗҫлеме аграрисем кӑҫал хӑнӑхнинчен ҫур уйӑх каярах тухнӑ. Пӗтӗм лаптӑкран 58 процентне тирпейленӗ ӗнтӗ. Хальхи вӑхӑтра 16 муниципалитетра нумай ҫул ӳсекен курӑксене апатлантараҫҫӗ тата сӳрелеҫҫӗ. Ҫурхи тырра ҫитес вӑхӑтра 300 000 ытла гектар лаптӑкра акмалла. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсен вӑрлӑхӗпе хуҫалӑхсене туллин тивӗҫтернӗ. Ҫӗрулмине 5 районта 44 гектар лартнӑ. Унсӑр пуҫне ларура Ҫӗнтерӳ кунӗнчи уяв программине пӑхса тухрӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче республикӑра 2500 мероприяти ирттерме палӑртнӑ. Унта 500 000 ҫын хутшӑнӗ. Чи сӑваплӑ тата пӗлтерӗшлисенчен пӗри – «Вилӗмсӗр полк» акци. Вӑл Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Канашра, Улатӑрта тата Сӗнтӗрвӑрринче иртет. Тӗп хулара пурӑнакансене 12 сехете Наци библиотекин скверне чӗнеҫҫӗ. Вӑрҫӑ ветеранӗсен ывӑл-хӗрӗпе мӑнукӗсен колонни ҫакӑнтан тапранса Ҫӗнтерӳ парадӗнче Хӗрлӗ тӳремре утса тухӗ. Уявӑн тӗп саманчӗсене Ҫӗнтерӳ паркӗнчи Мухтав монуменчӗ умне чечексем хунине тата Хӗрлӗ тӳремре иртекен парада Чӑваш Ен наци телекуравӗнче тӳрӗ эфирта 10 сехетрен пуҫласа курма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев.